Hello guys. Kiprosah kei tata. Hello guys, sound kithah phat kit di chu aboi thou in a. Vlog sem hi danger lei chu, isei khel ana um nom jin tin, isei khel, ibol khel, kap lou ding, min bol lou ding ati hong kho, ana kibol kha jin tin. Hijongle upai umlou, channel hinna dinga hi vlog mo sip sip kit di tahi. Tuni kho hi kanun pon akhon pan phat na hi. Kei news sim chai phat le bu hon a kapan ji, aman pon akhon ji hi. Tuna jong hi bu kahin khon kit ding ahitai. Chi ka kitchen u ahin, ka kitchen u hi veleu chun, kalim chu mi nomsa tah dan a nagel mai thei u ahin, kakimanchah dan ho hi, ahivanga YouTuber lah a dinga avai chapen agenthei pen, agen a kikhai ho kahiuve. La hin be matamin kahon in, ipi be ham beloi. Ei chopo hi kine ahi, sa le nga ngen ne dan a nagel mai thei u ahin, nagel khel diu ahi. Chutah le malcha me dinga, chi hi malcha me a kakan got na ahin, langa hin bu kahon in. Hitia hi kikimangchai bou e, kitchen jong hi Israel ten Hamas bomb alhah uva, bomb pohkeh na nung chu bang jeng ahi. Hare, hare, nasa mong mong. Vlog nga naga jaosah nge. Nangho kimu nom, kimu nom lou umlou na. Chi hi ipi pon ham o, gasei vai vei tare. Pamtam ko sen. Tua hi chi khat YouTube a deite, masa chu Facebook a kakoi le, mi comment ahilou le, inbox in bol tam behseh a. Tang hoitah a nan khon pan phat le order lah pan thei ahitai. Ipi thu nasei ham ha, koi dongma nei thu nasei ham? Saihenjang ho ham? Khamtang Gosen. La TV beh hi phala lungmon um jep dia chapa. Kisei le natahsan lou mai thei u ahin na. Hiche uicha jong hi, hiche SML Official YouTube payment a hi kana chohdoh ahin, amin ahile Askim ahin. Hiche jong hi kachohdoh ahin, anu toh. Chuti hin kachoh tha ahin, ani a hi kapa len, kapa te khat a kachoh ahin, ani a hi 8000 kapeh. Ama ahile Kimboi. Langa meibol kho akikhai tho bang jeng e. Tu le tua gollhang um hi kei toh chila pa bou hi hi e. Ama ahile amin Thangboi. Kei Lenboi, ama hi Thangboi ahi. Cho ahile Kimboi, Lalam, Chochong, Hahat kiti ho loi ahiuve. Hei, la jong hi Seiboi khat aume. Ama hi aneo jep Seiboi. Khosunga dinga pasal aneo pen. Pola. Seiboi hi khang akile alut le tui di lai tah ahi. Ni le thum ho ta chun kimel a tui di lai tah ahi. Tapsah jong hi ve vo. Malcha, malcha gop. Chu jong malcha gop. Haiphung chunga hin Thangboi le insung mite ageh uvin, nom asa lheh uve. Chule Kimboi, Hahat, Chochong ho hi ve. Chule asopi ho. Chule achateu. Chule Mongpi le insung mite ahiuvin. Ama hi achaten joh akai ahi e, anuvin kai louva. Chule apau ahin, anu le achaten akai. Kipat kit phat na hitai. Night duty. News sim kipan kit taute. As meikhu kimu le lunghel um in na. May 2023 gal kipat lai geldoh me meikhu kimu le. Hiche lai hi kahoi in u ahin, masa kasei bangin, hiche lai muna hi news kahin sim ji ahi. Koima chan ana gel se pou hitin. Hiche hi kahoi in u ahin. Akisah achai. Akisahna phat sanga kakaina phat u chomjo ahi e. Kum thum kum li lutna kasah u ahin. Kum khat kum ni ham khat kakai u le gal hung kipan pei pei. Akho hei le in sagi in get ham khat cheng kahiuvin. Hia chu hoi in jong neocha khe. Chulai a hi katou a, chulai pat a hi kahin sim ji ahin. Hiche ka microphone ahin, microphone jong hi pahcha khat na. Tahi pahcha hi kakikhai sah ahi. Ka news ngai leu chun achaina langa khun moral story ahilouleh Pathen thu jong hung jao ji ve ta. Hiche hoi in a kasim ta lhon ahi. Chu jong chu kahin sei ji ahi e. E ha. Vatoh note chu lih gam diu ta. Chu loi hi. Thangboi, Kimboi, Chongboi, Lalam ho loi hi. La jong hi khat alho lih deh chat uva tahi. Koipa ham khat jukham val pet dan a ngong jong pu jou lou vai ta ham tahi. Jukha nu mimo. Hei dan dan kihansah ken lang na chate hu jou lou a chu. Akihansah ken. Chi chu, chin khatvei lho kha le, thi chat chat na chu me. Khatvei nivei lho kha le. E kate la pa jong hi ve vo, mi banga lhanei dan dan a, aleng dingin akigorip dip jing. Achung langa u te pa te to ho hi, athangset dan ahi. Nang len phat, nang kal phat hi lha li lha nga vat nalai e, guys. Langan u te le mi kum lhing anei tauve. Ipi hile, tuni nikho dinga vlog isem u, hichan chan ana kichaisah tau hite, aban video phat le ana kimuto kit tau hite.